Hallelujah. Nabonchauvin Jesu Christa min kangailutna chibai kahin peuve. Ipa min, tuchan a, tuni nikho chan a Pathen in phat pha eipeuvin. Ipi thu um jongle, tanglouva, Pathen thusah banga, inampi uva dinga, taona mei ti khoma, panla jing ho hi, avangpha pen le, chan tampen inam uva dinga, Pathen in tua ipoimo pen u le, athanei pen, ingaichat pen u chu, ipi ham tile, athanei pen chu Pathen ahin, inam uva dinga apoimo pen chu, chulai a taona, inam uva dinga iman pau hi, akhatna hi. Hiche mihing thilbol thei kalval a, thilbol theina, Pathen a kona taona iman pau chun tuchan a inampiu ma eipui u hi ti sumil pou tin, tah pan lah jing diuvin avelin Pakai min abonchauvin kahin tem uvin, Pathen in abonchauvin phattheina boh hen lang. Hijeh chun tunin jong, Pu Mangboi Haokip, KNA, Kuki National Assembly spokesperson, aman jong aphat man tamtah ahin lah doh a, chulai nampi taona muna pan ahung lah a, tilkhouna le thuhilna ahung nei ho hi mantam isah uve. Ama mi boi ahin, mun khat a um man lou, hilanga um ham ti tah pah le, hoi lang lang gei ham kihe man ji lou, mi pil tah ahi na. Nam ngailu ahi. Ipi jeh a nam ngailu ham tile Pathen ahe ji ahi. Nam angailu ji a, Pathen ahet kit ahi. Hiche chulai muna ipi thu um ham ti chu gal a pat a jong ana het theina pa chu, giltah nam ngailu mi ahi ti photchenna ahi. Hijeh chun tunia, eiho nam miten kisonna ding dang inei lou lai uva, kisonpi tah, bel tah Pathen, Pathen in hichan geiya thil loupi tah eibolpeh ho le idinpi nate ho aman ahin hetthem a, ahin hetchen a, tuchan a tahsan kibang a iche khom pau hi, ama chunga tunin pen kipa thu isei uvin, phat in manpehna chunga kipa thu isei, Pathen ama mangcha jing hen lang. Inampi uva dinga mi poimo tah, hitobang mi hangsan thusei ngam jong poimo ahi. Apoi a poimo ahi. Inatna ho damna dinga chu Pathen in manchah khat a koi ahin, ama dinga itaopi jing mama, pan ahin lah jing ding itepnau hin tin. Tuni phat imanpi ho nom mama jingin, nampi uva thil tampi phatchompi thei iseipeh ho Pathen phatthei bohpeh uvin tin. Chule, jani Sunday ni dung hi tam deh uvin. Tuni hi neocha hung kikhel jep in. Jong kin thupi kasah chu hapta kah lah dunga thon louva pang ho hi. Hiche ho hi chu kin kapachat le ka-otchat. Kah lah a isopiu ho hi thanom heh jongle hung pang jou lou um ji ahi. Akah lah a phatecha chai hung pang jou pa mi vangpha ahiuvin. Hijeh chun atam alhom hi thil chu ahin. Hichea hung kisukhom thei a hung pang khom a chu chi deh san hita chu. Al hita chu. Atui dan chom cheh ahin na. Achu anop dan hi. Nao jal in Pathen kathangvah in. Kahung din lona pipen chu ahile, ihet jing sama bang uvin tu mailam a naicha hitan, kibukim lou ho camp ibolpeh diu pa hi. Hiche hi neokhat phon nom a chu kahung din lou hin tin. Ako vei channa ngailut kibukim lou huhhingna camp hi date 17 hi lhunkim hung hi ding, 24 chan, November 17 to 24, 2025 sunga hi kibukim lou ho dinga huhhingna camp um ding ahi ti chu tunin athah in iphongdoh kit uvin. Hichea hi atam thei pen a kibukim lou hon jong thuboi laboi lai hi toh, ahahsat ding dan hi kibukim lou ahiu toh, ni nunung lam ahitai, huhhingna anei diu hi ikhohsah mama uvin, apoimo pen ahin. hiche Gospel Ministry for Disabilities India kiti i ministry u hin atup thupi pen chu tibukim lou ho, leiset a tahsa mi nung phat ahi jongle visit kache ji hon in, lungthim asukha lheh jin, abang khat room achom khat ana kisempeh ding, in ning lang khat a, a family ho lah a jong jao thei lou diu ahi, aning a kikoi jong tampi um e. Ajeh chu thou thei talou, alupmun a ajun kibu, a room a kalut jongle hahsa pha hi. Hitabang a chu hahsa tah in ning chom a, hinkho mang jong tampi um. Hiche chu koiman huhhingna thu kaseipeh jou talou, ahile society lang tha jou talou, houbung lah jong hetphah hitalou. Hitabang ho aning a kah a donlou dailou a um ho, alhagao chu Pathen in eiho toh kibang a ngailu chu. Hia chu abang hi kingaisia kithat go jong um. Neopi jong hi poison thum vei ana don ahi tiu chu. Ana holdoh til lai u thusim chu. Ipi ham? Kei kana jao man poi. Hitabang hi hilou. Aneona kah a gep bit tat ahi tiu chu. Asam jong tua sanga kholhom na. Hilai dung jong hi khibet bet na. Marble ho, chapang ho toh marble ho akichep nau ahi, aga mudoh. Achu ama poison thum vei ana don, ipi jeh ham tile kingaisia chu. Aching aching. Alou ho kiphalou ahi. Calculate ana bol le kiphalou chu. Business a dinga ma hoi mo mo hi. Kei ama nai tan jan ha in practice kabol uva, a o hi la ana sa jin, keima kapui ji hon a. La sa thu asei le min angai angai nom chu. Jan ha chu la sa khat vei kavet phat uva le, a o jong aleng thim tai. Business langa, dukan langa ha boipi behseh jin le. A business thip dan dan chu. Keiho kabat tampi pi ni jih doh pi jin. Hoilang kon ham tile counseling nia nalah doh ahi tile sei ding umlou. Pi ngai jeng a. Ahivang chu akila doh jat te hisap lou chu kibang nai sai jin. Amaho bang chu ken tolna tabang a tah jong ahin. Iti chu kon poison adon a thi lou hon kati chu. Anam mei mei, abu mei mei, jap pa le thi jing kiti. Kati le. Oi, apian hi ja ke. Ana thi lou. Ipi jeh ham tile Pathen in ahinkho hiti ding ahi. Amanchah nom jeh a ana koi chu. Achu, hiche ministry na man chu. Laiya, ana kipuilutna, huhhingna camp a hung jao a, hung pengthah a, akingaisetna ho chu, tua hi um talou. Tua hi kipah tah a Pathen avahchoi a, taona aman thei ta chu. Ahile, ima hilouva, khosunga ana um chu, tunia hung pengthah a hiche ministry a hi, pengthahna nei phat na Pathen in, tibukim ho sasa, loupi puna amanchah ta chu. Neopi akiti le, helou um talou chu tua hi, gamsung vana. Tulai a mi neopi helou chu mi na ngol dan a koi. Lak momo ta chu. Muntin na hol ding ama. Chuti banga chu ahi. Ajat jat kichom khom ji. Teising langa uning bang khu. Achanchin u hi kasei ji, kakitot ji ve na hile. Ka camp phat na na ma nom ding ahi. Ama jong khu akhut sung umlou chu concrete song akhat thei chu. Song akhat nauva, song alo nauva, ama kha aga mudoh kit u ahi. Akhut jung aken jung umlou, song akhen e tiu kei katahsan mo kei la kave lai, tupi an kimana, lai mun sot ta chu, lai hi an lhou in ahi ne chi kamu a pat a chu kan tahsan ahi. Bu ni jong kiphalou chu, agan dan chu. Akhut tum hi a, lai neocha tong a pai ti bol a, abah chu, eo zet zet jeng. Pathen in talent chom cheh peh chu mo hi. Song ana khen in abil a beri bang khat ana kijeh tiu chu ama hi. Akah kah le hin apeh ji tho dan chu. A em jai ji vana. Akham cha vet nom ji va, ana peh sah ji dan hi. Themkhat khat hi. Akham khat na khun avet nom ji. Hitabanga chu Pathen umna lam jong hephalou kiti le, kisei val pon tin, ti bukim lou hina kah chu, hitia chu, lhagao lama, mitcho tabanga nung kichopohna chu, chu iboipiu ahi. Ama chu, ahin pohsuh uva, hiche lai ministry mun toh, ahin poh kahna chu, car a ahin poh le, amit kang ale, chong alai chet ne, chong. Gari atou khalou ahi a chu. Atou masat pen ni chu. Pathen jal a ama jong, chulai a, keima hung jao a, peng kha, ka kikhelna kitah, ka loupi tah. Ache hon, ima igel lou ve, ima hilou khat. Mantam tah khat hung soh ding kiti pa Pathen adei ahi. Asamo a kona hi mi tampin Pathen loupina amu ahitai. Ta, gari tou khalou nu ho ta, gari a kapoh ji hon le. Insit ji chu. Akhut tuma ka insit le, apha to lou. Kicha talou chu. Hoilang lang kapui u le mi, Tuibong chu gamla pen a na phah ji hi a. Ta kho, lai a hung le, akho, an phone le. Ama khat ale het ji ta chu. Bia, kaisang kisa val ni na ma. Ni khat jong chan phone na koma katou le, akho an het. Hoiya na mo tile. Delhi langa kache ve. Ai, nang tahsan nan te pa. Ai, chu mun tampi a kana pui tho han chu. Achu kasei la, tahsan, tahsan lou um ji ama khan ale toh chave kit. Kikhel dan dan pa chu kan sei, kikhel dan dan na. Achu aja che ho, ahilou le, akingaisitna ho, akhamthei bol ho, an da da va, poison ni a thi a suicide bol tia, kingaisi a in ko man pau chu. Pathen thu a kona mo hin pengthahna nei va, tahsa le lhagao kikhelna nei phat u le, Pathen in mantam tah a ahat ho, aching athem ho, abukim ho, adinga bantam thei tah tah soh ji. Chule lhagao chu Pathen ahi. Chu gelkhohna chu, hiche ministry hung kiphutna tuchan hi Pathen jal in ichepi jing thei uvin Pa Pathen in thangvah uvin. Hijeh chun hung lhung ding November 17 to 24, 2025 sunga hi amaho dinga houhingna camp um ding ahin, abang khat in camp a dinga sao a nei ati. Sao tho chu 17 a pat 24 chu na. Ni nga, ni gup, ni sagi lang. Ahin sit kit diu nalai. Ahi chu phal jat jat lou, lhunkim lou hi mi ni ngai chong lou. 17 to 24 kiti vanga kaikhom hi 18 ni ma kipan thei bat ding. Chang jong kikim lou nalai ding. Akim tuh nunga hung vahlutna abul a kipat ding hin thuloi hung kit ding. Ana la nal thei hi. Hichea hi taona toh tho a, ipanna thei thei a ikitho diu hi Pakai mina ikitepnau hin tin. Chule, isei doh nom pen u chu muntina um tahsa tibukim talou sopite ho jouse koi hijongle hiche camp a hung pang dingin Pakai minin tepna kahin nei in. Amasa hin ana kikihouto jin, houbung tina jong lekha ana kipe jin, houbung ho jong hin hoitah in abang bangin ahin gelkhoh uvin, ahin gongtup chat jin, gari ahin lahpeh uva hung thah jiu chu. Tu chunga jong koi houbung koi mission hijongle tibukim lou houbung sunga um ho alhagao mu khohsahna in gontup uva thah thei chan in thah diuvin Pakai minin item uvin ahi. Ijemtia aboipi ding umlou behseh ho chu ana japa chan in lunghimo pouvin tin, ministry in eithei chan a pan kila ding, Kangpokpi langa ding jong gari gontup ahitan, mi ijat ham khat amaho jong akigong tauve ti report ahung lhungin, dama hung lhun theina dingin taona neipeh utin, Moreh langa gari kigong ding ahin, anai lah dung hihen lang Singngat langa Haijang dung ho hi la houbung kitup tah ahin, phatecha ahung thah jiuvin, akichai le ahung pick up kit jiuvin na. Hiti ho jong hi tunia hi ina het diuva tunia hi kahin hetsah hin tin, ahung theilou ho, hungna ding neilou, genthei hahsa ma le kiphalam lou beh a nang ministry lang contact in bol diu. Ahung na thei ding chu lampi gonpi diu ahi ti jong chu iga seipeh u hin tin. Amaho hi leiset a mi bang talou, kingaisih tah in hinkho mang u hen lang, mi otchatna in hinkho mang u hen lang, khomu lou loi, akeng a lamjot theilou loi, akhut Khut beng a te, tiang beng thei talou, eiho i vangpha uvin, khut nom tah a i beh thei nalai u. I it lou diu ahi. Apao thei lou jong um. Atha thanom jiu chu um ho, na ima bol thei talou. Lainatna ma um jeh ding ding mitcho ka vet phat le. Kei ka lungthim nasatah a sukha ji chu. Aipin jong asei ji. Amitlhi hung longdoh ji chu. Ningcha ho. Akum akum a ka chen bom mama, ka kimuto nailou pau hi, pohnatna pau chu. I mel u he thei talou na. Lainat um da. Amaho kihoulim jiuvin tin, van gam i lhun phat u le, amasapen in kanu kamu nom e ti jiu, kihou jiu. Lainat um da. Amu thei lou chu. Chomcha i mit i sina, amit chape dinga i kigel a le, koimacha in i le lhun thei lou diu chu. Mi ni hung pui lou ba le. Gehna ko lai ding, oi lang lang ta nai kinei diu. Aha di dan na. Apina pat mitcho di di hi. Thingphung i tabang ham la het talou. Vacha i tabang ham la mu kha talou. A eng ipi ham, a sen ipi ham la het talou. Mol le lhang ipi ham la mu kha talou. Pohnat ama um ahi. Ahivang amahon lungmonna anei thei lampi khat um sunsun chu ipi ham tile, huhhingna penthahna nei uva, Pathen a lungmonna nei diu pa bou hi khat seh bou nei. Hia hi khohsahna nei tah a hiche camp hi kigolpi ji ahi. Kum seh in ahung kigolpi in tu hi ako vei channa hung hi ding ahin. 2023 kum chun gal jeh in kibol thei pon. Pathen jal in 24 in hung kibol thei in. Tukum 25 ma kigong kit ahi. Hiche lolhin theina dingin taona jong nakop jing u hite. Chule, tibukim lou hon jong, thanom tah a tamthei pen a hung kigong a, hiche camp a hung pang dingin Pakai min in tepna inei uvin. La kitetna jong um ji, Bible chang kitetna jong um ji, phatna um a le, idol jong kabol jiu hin na, tu chunga hi phatna um a le, talent show ho, ahilou le, competition chi chom chom ho, anei nom ji ji uva chu phat kisao sa hi. I vang u phat le, in mu thei diu ahi. A talent ho hi, veleu chun vannoi a kimu pha talou tampi jao ahi. Bible chang kitetna hi, koi tabang tibukim lou ho ana ja pha nailou um phat le, Psalm 23 chang 1 a pat chang 6 kah hi, hi ding ahi. Hiche tunia ahung khom ho hen lang, online a ve ho hijongle, tibukim lou i het ho aum a le, ana seipeh diuvin kahin teme. Psalm 23 chang 1 a pat chang 6 chan hi ding. La kitetna, lapi, GMFDI lapi, hiche teni hi kitetna nei diu ahi, ti tachun kahin hetsah hin tin. Adang hi phat dungjuiya na vet diu tante. Henge, ahung din lona, camp i nei diu, phondohna kahin nei hin tin, Pathen in lolhinna eipeuvin tin. Hichan chu keima phat hin tin, kakipah e, chule adeh in kasei ma bangin, niseh a thasil hel a, Pathen i ngailut nau, Pathen i ja nau, Pathen thu i nit nau vetsahna le, i nam u i ngailut nau vetsahna, taona hung pang jing ho jouse, avel in Pathen in phattheina boh hen. Hiche taona mei hi umlou hitale, ichan geiya boi ding ham, aboi ding hi tampi um ahi ti hi geldoh ute. Pohgih lentah i poh uva panla hive, athona hipoi. Pathen in i panlah nau hi, atehtoh chan a koi hi. Nikho khat le, athon hilou ding ahi. Kipana, Pathen in tunia i taonau, i panlah nau, aman eipeh niu le, i sip mei thei nalai u. Oh. Hiche thanom tah a pang jing ding Pakai min in avel in kahin temu ve. Nabonchauvin Pathen in phattheina boh hen. Amen.